La puerta se abrió de golpe. Y allí estaba él. Javier. Con esa sonrisa torcida que siempre parecía ocultar un secreto. Mientras yo luchaba con la camisa empapada pegada a mi pecho desnudo. «Mierda». «Alejandro», exclamó. Pero no apartó la vista. Y en ese instante, el aire de la habitación se cargó de algo eléctrico. Prohibido. Como el trueno que retumba antes de la tormenta en la bahía de la Concha. Mi corazón latió con fuerza. No de vergüenza, sino de un deseo que me aterrorizaba. Porque él era el amigo de mi padre. El hombre que había visto crecer. Y lo que vi en sus ojos no era disculpa, sino hambre. Me quedé paralizado. Con los pantalones a medio bajar. El vapor del baño aún flotando como niebla en el cuarto estrecho de nuestra casa en el barrio de Gros. En San Sebastián. Javier dio un paso adelante, cerrando la puerta tras de sí con un clic que sonó como una sentencia. «Perdona, chaval», murmuró. Pero su voz era ronca. «¿Traicionera?» Y en lugar de girarse, se acercó, extendiendo la mano como si quisiera ayudarme a cubrirme. Toqué su palma por instinto. Y fue como si el mundo se detuviera, su piel áspera contra la mía suave. El olor a mar y a tabaco que siempre lo envolvía. Y esa mirada. Dios. Esa mirada que me desnudaba más de lo que ya estaba. «No pasa nada», balbuceé. Pero mentía, todo pasaba. Todo ardía. Aquella tarde de verano del 2015. Con el sol filtrándose por las persianas como cuchillos de luz. Javier y yo cruzamos una línea que no sabíamos que existía. Él era el confidente de mi padre, Carlos. El que llegaba los fines de semana con botellas de Chacol y historias de sus viajes por el País Vasco. El que me había enseñado a surfear en las olas traicioneras de Zurriola cuando yo era un crío torpe de 15 años. Carlos. Mi padre. Era el pilar inquebrantable, viudo desde que mi madre se fue en un accidente de coche hace 10 años. Un hombre de manos callosas por el trabajo en la conservera de atún. Devoto de la Virgen de Guadalupe y de las procesiones del Semana Santa en la parte vieja. Yo. Alejandro. 22 años. Estudiando arquitectura en la Universidad de Donostia. Me debatía entre el orgullo familiar y un secreto que me carcomía, mi atracción por los hombres. Un fuego que había encendido en fiestas clandestinas de Bilbao. Pero que nunca había osado nombrar en casa. Javier se apartó finalmente, pasándose la mano por el cabello negro salpicado de canas. Y soltó una risa nerviosa. «Tu padre me mandó a buscarte, dice que la cena está lista. Baja. Anda». Bajé las escaleras con las piernas temblorosas, sintiendo su presencia detrás como un fantasma. En la cocina, Carlos reía con una jarra de sidra en la mano. Ajeno a todo. «Hijo. Javier me ha contado que has sacado un 10 en el proyecto de la facultad. Eso se celebra». Brindamos. Pero mis ojos se escapaban hacia Javier, que bebía en silencio, sus dedos tamborileando en el vaso como si contuviera una tormenta. Aquella noche, mientras las luces de la ciudad parpadeaban sobre el Urumea, no pude dormir. El roce accidental en el baño se repetía en mi mente como un eco, su aliento cálido en mi cuello. El modo en que su cuerpo se había inclinado hacia el mío sin querer. O queriendo. Me levanté y salí al balcón. El aire salino azotándome la cara.
San Sebastián dormía. Pero yo velaba, preguntándome si aquello había sido real o solo el producto de mi soledad. Al amanecer, con el primer rayo de sol tiñendo de oro las olas, decidí que lo confrontaría. No podía seguir fingiendo. Los días siguientes fueron un baile de sombras. Javier venía más a menudo. Pretextando ayudar a Carlos con la reparación del tejado, la casa vieja crujía como mis nervios. Yo lo evitaba al principio. Pero el destino, o el diablo, nos empujaba juntos. Una mañana, mientras Carlos estaba en el mercado comprando pinchos frescos, Javier me encontró en el taller improvisado del garaje, lijando una tabla de surf que había roto en mi última sesión. Alejandro. Sobre lo del otro día. Empezó. Su voz grave como el rumor del mar en invierno. Me giré, con el polvo de madera en las manos, y lo miré directo a los ojos. No fue nada. ¿Verdad? Un error. Pero él negó con la cabeza, acercándose tanto que podía ver las arrugas de risa alrededor de sus ojos castaños. No fue un error. Fue inevitable. Sus palabras me golpearon como una ola fría. ¿Qué quieres decir? Javier suspiró, apoyándose en la mesa de trabajo. Tu padre y yo hemos sido amigos desde niños. Él no sabe nada de mí, de esto que llevo dentro. Me divorcié hace 5 años. ¿Recuerdas? Mi ex, Elena, se fue porque no podía con mis ausencias. ¿Cómo las llamaba? Ausencias en bares de chiquiteo donde buscaba lo que no encontraba en casa. Su confesión fue un puñetazo, Javier. El hombre recto. El que organizaba las barbacoas en la playa con su guitarra flamenca. Era como yo. Gay. Reprimido. Escondido tras la fachada de la hombría vasca. Me besó entonces. Sin aviso. Sus labios secos y urgentes contra los míos. Saboreando a sal y a desesperación. Respondí. Mis manos en su nuca. Atrayéndolo más cerca. El mundo reduciéndose a ese garaje polvoriento. Fue breve. Intenso. Un roce que prometía tormentas. Pero cuando nos separamos. Jadeantes. La realidad irrumpió, ¿y si mi padre nos ve? Javier sonrió con amargura. No lo verá. Nadie verá. Aquel pacto silencioso nos ató. Pero también nos condenó. Nuestra aventura floreció en los rincones ocultos de San Sebastián. Nos encontrábamos en la playa de Ondarreta al anochecer, donde las rocas formaban cuevas naturales. Y hacíamos el amor con el sonido de las olas como banda sonora. Javier era tierno y feroz a la vez, sus manos expertas trazaban mapas en mi piel, susurrando promesas en euskera que yo apenas entendía, pero que me erizaban la piel. Zurekin nago. Betiko, murmuraba, contigo estoy. Para siempre. Yo me perdía en él, olvidando el peso de la mentira. En casa. Fingía normalidad, charlas con Carlos sobre el Derby Real Sociedad Athletic. Cenas donde Javier contaba anécdotas de su juventud en las fiestas de Tamborrada. Pero cada mirada robada era un riesgo. Cada roce accidental bajo la mesa un recordatorio de nuestra traición. Sin embargo,
Las grietas aparecieron pronto. Una noche. Después de una sesión particularmente apasionada en su piso en el centro, un ático con vistas al monte Urgul, Javier se quedó callado, fumando un cigarro en la ventana. ¿Qué pasa?, pregunté, acurrucado en las sábanas revueltas. Él exhaló el humo hacia la noche. Tu padre me preguntó hoy por qué vengo tanto. Dijo que pareces distante. Alegre. Pero distante. Mi estómago se revolvió. ¿Le dijiste algo? No. Claro que no. Pero Alejandro. Esto no puede durar. Soy 15 años mayor que tú. Tengo una vida. Un negocio de reparaciones náuticas. ¿Y tú? Tienes un futuro brillante. Sus palabras dolieron más que un rechazo, eran una rendición. Intenté ignorarlo. Pero el miedo se instaló. Empecé a notar detalles, las llamadas de Javier que cortaba cuando Carlos estaba cerca. Las excusas para no quedarse a dormir. Una tarde. Mientras paseábamos por el Paseo Nuevo, con el viento del Cantábrico azotándonos, lo confronté. Dime la verdad, ¿hay alguien más? Él se detuvo. El rostro pálido bajo la luz gris. No es eso. Es complicaciones. Pero no dijo más. Y esa noche, en la cama, su pasión fue mecánica. Como si ya estuviera despidiéndose. El primer conflicto estalló en la fiesta de San Fermín. Aunque estuviéramos en San Sebastián, Carlos insistió en ir a Pamplona por tradición, arrastrándonos a Javier y a mí. Las calles bullían de blanco y rojo. El olor a sudor y vino tinto impregnando el aire. Bebimos demasiado. Bailamos al ritmo de las jotas. Pero en un callejón oscuro, Javier me besó con urgencia. Ajeno a la multitud. Te quiero, Alejandro. Más de lo que debería. Fue el momento más vivo. Pero también el más peligroso, un grupo de borrachos nos vio. Y uno gritó maricones, escupiendo al suelo. Corrimos. Riendo nerviosos al principio. Pero el veneno se filtró. Javier se tensó. Murmurando, esto es lo que nos espera si salimos. De vuelta en San Sebastián. La paranoia creció. Carlos. Siempre intuitivo. Empezó a hacer preguntas. Hijo. ¿Estás bien? Pareces preocupado. Le mentí. Diciendo que eran exámenes. Pero sus ojos. Esos ojos que tanto se parecían a los míos. Me perforaban. Javier se distanció. Cancelando encuentros con pretextos de trabajo. Una noche. Desesperado. Lo seguí hasta un bar en la parte vieja. El Choco. Un antro de pescadores donde el humo de los puros lo envolvía todo. Lo vi allí. Riendo con un hombre más joven. De cabello rubio y acento andaluz. Sus manos rozándose bajo la barra. El mundo se derrumbó. ¿Reacción? ¿O solo paranoia mía? Entré. El corazón en la garganta. Y lo arrinconé en el baño. ¿Quién coño es ese? Javier palideció. Es un cliente. Nada más. Pero mentía, lo vi en su mirada esquiva.
No me trates como a un idiota. ¿Esto es lo que querías? ¿Engañarme como engañas a todos? Grité. Y él me tapó la boca, arrastrándome fuera. En la calle lluviosa. Bajo el farol parpadeante. Confesó, no es lo que piensas. Ese chico. Es mi sobrino. Pero sí. Hay alguien. Alguien del pasado que volvió. No lo planeé. Alejandro. Te juro que no. La traición me quemó como ácido. Corrí a casa. Empapado. Y me encerré en mi habitación. Sollozando hasta el amanecer. Al día siguiente. Evité a ambos. Carlos notó algo. Pero lo achacó a resaca. Javier me envió mensajes, hablemos. Por favor. Los ignoré. Hirviendo de rabia y dolor. ¿Cómo podía doler tanto a alguien que apenas había sido mío? La herida supuró en silencio durante semanas. San Sebastián. Con su belleza implacable, las olas rompiendo contra el peine del viento de Chillida. Las terrazas llenas de risas ajenas. Se convirtió en un laberinto de recuerdos. Cada esquina guardaba un beso robado. El banco en el bulevar donde Javier me había tomado la mano por primera vez. El faro de la isla que nos había visto desnudos bajo la luna. Yo vagaba como un fantasma. Asistiendo a clases en la uni con la mente en blanco. Dibujando planos que se torcían en espirales de ira. Una noche de octubre. Con la lluvia martilleando los tejados como un tambor de guerra. Carlos me llamó a la cocina. Estaba de pie junto a la estufa. Removiendo un marmitaco que burbujeaba con aroma a bonito y patatas. Siéntate. Hijo. Tenemos que hablar. Su voz era grave. La de un hombre que ha cargado sacos de sal en la lonja toda su vida. Me senté. El estómago revuelto. ¿De qué? Él sirvió 2 platos humeantes y se sentó frente a mí. Sus manos grandes envolviendo el vaso de vino. De Javier. Y de ti. El mundo se detuvo. ¿Qué quieres decir? Carlos me miró con esa intensidad vasca. Heredada de generaciones de marineros estoicos. Lo sé todo. Alejandro. No soy tonto. Las miradas. Las excusas. Las noches que no duermes. Y anoche. Te vi salir de ese bar. Con lágrimas en la cara. Mi corazón se aceleró. Pánico puro. ¿Lo sabía? ¿Sobre nosotros? ¿Qué? ¿Qué viste? Él suspiró. Pasándose la mano por la barba incipiente. Vi a mi mejor amigo destrozado. Y a mi hijo sufriendo. Pero no es eso lo que me duele. Es que no confías en mí. Lloré entonces. Un llanto feo y entrecortado. Confesando todo, el beso en el baño. Las noches en la playa. La traición en el choco. Carlos escuchó sin interrumpir. Su rostro impasible como la escultura de un santo en la Basílica del Buen Pastor. Cuando terminé. Se levantó y me abrazó. Su pecho ancho un refugio que no recordaba desde la muerte de mi madre. Hijo. El amor no es fácil en esta tierra. Yo lo sé mejor que nadie. Sus palabras me desarmaron. ¿Qué quieres decir? Él se apartó. Sirviendo más vino.
Tu madre y yo. No todo fue perfecto. Ella sospechaba de mis debilidades. Pero la amaba. ¿Y ahora? Verte así. Me rompe. Aquella confesión de Carlos fue el primer bálsamo. No era gay. No, era un hombre de antaño. Con affairs fugaces en puertos lejanos. Pero su honestidad me dio permiso para respirar. Javier es mi hermano. Alejandro. Lo quiero como a un hijo. Pero si te ha herido, hablaré con él. Negué con vehemencia. No. Por favor. Déjame manejarlo. Carlos asintió. Pero en sus ojos vi la tormenta, orgullo herido. Lealtad dividida. Al día siguiente. Accedí a ver a Javier. Nos encontramos en la playa de la Zurriola. Donde las olas eran feroces. Perfectas para mi rabia. Él llegó con una tabla bajo el brazo. El viento revolviéndole el pelo. Gracias por venir. Su voz era un susurro ahogado por el rugido del mar. Nos sentamos en la arena húmeda. Las botas hundidas en el fango. Dime la verdad. Toda. Exigí. Javier miró al horizonte. Donde el cielo se fundía con el agua. El hombre del bar. Se llama Raúl. Lo conocí hace 10 años. En un viaje a Madrid. Fue mi primer amor real. Antes de Elena. Volvió hace un mes. Con promesas de empezar de nuevo. Yo. Flaqueé. Una cena. Un beso. Pero no fue nada comparado contigo. Su admisión fue un cuchillo. Pero también una liberación. ¿Por qué no me lo dijiste? Él se giró. Lágrimas en los ojos. ¿Por qué te tengo miedo? Alejandro. Miedo a lo que siento. Eres joven. Yo soy un desastre, divorciado. Con deudas. Escondido en esta ciudad que me asfixia con su hipocresía católica. Lo abracé entonces. No por perdón. Sino por humanidad compartida. No soy puro. Tengo mis propios demonios. Hicimos el amor allí mismo. En la arena fría. Con la marea subiendo como testigo. Fue reconciliación cruda. Salada de lágrimas y arena. Pero la paz fue efímera. Raúl no desapareció. Empezaron a llegar mensajes, fotos de Javier con él en un bar de tapas en Bilbao. Subtítulos inocentes que ocultaban traición. Javier juraba que era casualidad. Pero la duda me carcomía. Una noche. En una fiesta de la Uni en el Cursal, ese edificio de cristal que brilla como un faro moderno. Bebí demasiado calimocho y bailé con un compañero. Marcos. Solo para provocarme a mí mismo. Javier apareció de improviso. Alertado por un amigo común. Su rostro era una máscara de celos. ¿Qué coño haces? Me arrastró fuera. Al aparcamiento. Donde la lluvia caía en cortinas. No soy tu propiedad. Grité. Y tú no eres mío para engañarme. La pelea fue visceral, acusaciones volando como puñetazos. El pasado de ambos expuesto al aire húmedo. Tú eres el que se acuesta con el recuerdo de Raúl. Le espeté. Él contraatacó, ¿y tú?
¿Crees que no sé de tus noches en Bilbao? ¿Con esos tíos anónimos? El golpe bajo me dejó sin aliento. Sí. Había habido otros. Antes de él. Sombras de mi confusión. Pero aquello era diferente. Nos separamos esa noche maldiciéndonos. El eco de nuestras voces perdido en la bahía. Carlos. Testigo involuntario, había ido a recogerme. Intervino al día siguiente. Convocó a Javier a casa. Una cena tensa con merluza al pil pil y vino de Rioja. Basta de mentiras, dijo Carlos. Su voz como el trueno en una galerna. Sois mis hombres. Pero si no podéis ser honestos. Esto acaba. Javier confesó todo, su bisexualidad reprimida. Su miedo al rechazo de la comunidad vasca. Donde el machismo aún pesa como una losa. Yo añadí mis miedos, el terror a perder a mi padre. A ser el maricón del barrio. Carlos escuchó. Y al final. Con lágrimas en los ojos. Dijo, el amor no es posesión. Es libertad. Si os queréis. Salid del armario. Juntos. Aquellas palabras fueron un catalizador. Decidimos intentarlo, citas públicas. Manos entrelazadas en el mercado de la Brecha. Besos en el funicular del Monte Igueldo. San Sebastián. Con su mezcla de tradición y modernidad. Nos acogió a medias, sonrisas de amigos liberales. Miradas torcidas de vecinos devotos. Pero Raúl acechaba. Una carta llegó a mi buzón, él siempre volverá a mí. Déjalo ir. Firmada por él. El pánico me invadió, ¿y si Javier cedía? El conflicto escaló en Navidad. Durante la tamborrada. Las calles retumbaban con tambores y chistularis. El espíritu colectivo embriagador. Javier y yo marchábamos juntos. Disfrazados de chistularis. Pero en un momento de caos. Lo perdí. Lo busqué entre la multitud. El corazón en la garganta. Hasta que lo vi, en un portal oscuro. Besando a Raúl. Que había aparecido como un espectro. El mundo se tiñó de rojo. Corrí hacia ellos. Empujando a Raúl con furia ciega. Fuera de aquí. Javier se interpuso. Horrorizado. Alejandro. No. La pelea fue breve pero brutal, puñetazos. Gritos. Sangre en la nieve, no mucha. Solo un labio partido. La policía nos separó. Y en la comisaría. Bajo luces frías. Javier eligió, vete. Raúl. Esto es real. Pero el daño estaba hecho. Carlos. Enterado por el chisme del barrio. Nos confrontó en casa. ¿Sois idiotas? ¿Queréis destruirnos? Su rabia era justa. Pero debajo latía miedo, miedo a perdernos. A que el escándalo mancillara su memoria de viudo honrado. Me marché esa noche. A casa de un amigo en el extrarradio. El alma hecha trizas. Javier me siguió. Suplicando. Te amo. Elige perdonarme. Dudé. El perdón un veneno dulce. Los meses de invierno en San Sebastián son crueles, vientos que azotan como látigos. Nieblas que envuelven el alma en gris. Me instalé temporalmente en el piso de Marcos.
Mi compañero de clase. Un chico de sonrisa fácil y ojos que no juzgaban. No era amor. Solo consuelo, noches de conversaciones profundas sobre Le Corbusier y Gaudí. Desayunos con café solo y croissants de la pastelería favorita. Pero Javier rondaba mis sueños. Su traición un eco constante. ¿Por qué duele tanto? Le pregunté a Marcos una madrugada, mirando las luces del puerto desde su ventana. Él se encogió de hombros. Porque lo amas. Y el amor gay en este país es una batalla. Regresé a casa por Pascua. Impulsado por una llamada de Carlos, vuelve. Hijo. No puedo con esta casa vacía. La reconciliación fue torpe, abrazos rígidos. Comidas silenciosas donde el chacoli fluía como lágrimas no derramadas. Javier se mantuvo al margen, respetando mi espacio. Pero sus visitas eran inevitables, era familia. Al fin y al cabo. Cada encuentro era una mina, una mirada que duraba demasiado. Un roce accidental que encendía chispas. Necesito tiempo. Le dije una tarde en el jardín, donde las hortensias azules desafiaban el frío. Él asintió. Herido. Lo que sea. Solo. No me dejes ir. El tiempo trajo revelaciones. Una carta de Raúl. Esta vez a Javier. Interceptada por error en el correo, sé que me odias. Pero él merece saber la verdad sobre ti. ¿Qué verdad? Confronté a Javier en su taller, rodeado de redes de pesca y olor a brea. Dime qué oculta ese cabrón. Él palideció, sentándose en un barril viejo. Es mi enfermedad. VIH. Contrajado hace años. En esa época con Raúl. Lo controlo con medicinas. Pero nunca se lo dije. Temía que huyeras. El secreto me golpeó como una ola traicionera. No por el virus, sabía de tratamientos. De vidas plenas. Sino por la mentira. La barrera invisible entre nosotros. ¿Por qué? ¿No confiabas en mí? Lágrimas rodaron por su rostro curtido. En este pueblo. Con los chismes de la cofradía. El estigma. Te protegería. Lo abracé. Sollozando. ¿Ella? El amor no protege de mentiras. Aquella confesión nos unió más. Un lazo forjado en vulnerabilidad. Hicimos pruebas juntos. Hablamos con médicos en el hospital de Donostia. Y por primera vez. El futuro no parecía un abismo. Pero el drama no cesaba. Carlos descubrió el secreto por accidente. Encontró las pastillas de Javier en el bolsillo de una chaqueta olvidada. La explosión fue épica. Me has mentido toda la vida. Rugió a Javier en la sala. Con la tele de fondo emitiendo un partido del Athletic. Mi mejor amigo. Portador de muerte. Las palabras fueron venenosas. Nacidas del miedo primitivo. El eco de campañas de los 80 que aún resonaban en mentes como la suya. Javier se levantó. Digno. No es muerte. Carlos. Es vida. Y a tu hijo lo amo lo suficiente para decírselo. Yo intervine. Padre. ¿Basta? Es 2016. No la Edad Media. La fractura familiar fue profunda.
Carlos se encerró en su taller, martillando metal hasta sangrar las manos, metafóricamente y literal. Javier y yo nos refugiamos en paseos por el monte Ulia, donde los eucaliptos susurraban secretos al viento. Perdóname, me decía él, besando mis nudillos. Por todo. Yo lo perdonaba. Porque el amor es eso, un ciclo de heridas y curas. Pero el clímax se avecinaba, impulsado por un evento que sacudió nuestra ciudad. Era Semana Santa. Y San Sebastián se vestía de negro y morado para las procesiones. La cofradía de la Vera Cruz, a la que pertenecía Carlos, organizaba la magna salida del Santo Cristo. Javier, devoto en secreto, había prometido ayudar con los pasos. Yo, agnóstico pero respetuoso, asistía por tradición. Aquella noche, bajo la lluvia torrencial que convertía las calles empedradas en ríos, ocurrió lo impensable. Mientras cargábamos el trono pesado, con el incienso nublando el aire y los tambores retumbando como juicios finales, Raúl apareció en la multitud. No solo, con un grupo de activistas de Madrid, portando pancartas contra la hipocresía eclesial. La Iglesia mata con silencio, gritaban. ¿Y en el caos? Raúl señaló a Javier, él lo sabe. Portador del pecado que ocultan. El escándalo estalló. La procesión se detuvo. Murmullos convirtiéndose en gritos. Carlos, al frente del paso, vio todo, la acusación. El rostro pálido de Javier. Mi intento de arrastrarlo lejos. Traidor. Aulló, dejando caer la vara del Cristo, que se estrelló contra el suelo con un crujido profano. La multitud se apartó, horrorizada. Y en medio del tumulto, un devoto lanzó un puñetazo a Javier, abriéndole la ceja. Corrí hacia él, protegiéndolo con mi cuerpo, mientras la lluvia lavaba la sangre. «Basta. Es mi amor», grité, saliendo del armario ante cientos de ojos. La noche terminó en el hospital, con Javier cosido y Carlos ausente. Yo velé su sueño, el corazón hecho pedazos. Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas como una bendición tardía, Javier abrió los ojos. Lo siento. Todo esto por mí. Negué, besando su frente. Por nosotros. Pero el precio fue alto, Carlos nos desterró temporalmente. Su orgullo herido más que su fe. En las semanas siguientes, reconstruimos. Javier y yo nos mudamos a un piso pequeño en el antiguo, con vistas al Constitucio Plaza. Trabajé freelance en diseños arquitectónicos. Él en su negocio. La terapia de pareja, sí. En San Sebastián hay psicólogos progresistas, nos ayudó a desentrañar capas, mi miedo al abandono. Heredado de la muerte de mi madre, su culpa por el VIH. Un estigma autoimpuesto. Carlos. Lentamente. Se acercó, una visita incómoda. Un almuerzo donde pidió perdón por sus palabras. No soy perfecto. Hijo. Pero te quiero. El perdón fue mutuo. Un puente frágil pero real. La primavera trajo renacimiento. Como siempre en el País Vasco, los cerezos en flor en el jardín de Ayete.
El mar calmándose para recibir a los surfistas. Javier y yo encontramos ritmo, mañanas de café en la cepa. Tardes de paseos por el romántico Monte Higueldo. Donde el parque de atracciones cruje con recuerdos de infancia. El sexo evolucionó de urgencia a ternura, cuerpos entrelazados sin prisa. Susurros de "te quiero" en la penumbra. Pero el pasado no se borra fácilmente, sombras acechaban. Raúl reapareció. No como villano, sino como eco. Me escribió una carta, esta vez honesta: no soy el monstruo que crees. Amé a Javier. Y él a mí. Pero su corazón está contigo. Cuídalo. La quemé en la playa. Las cenizas disueltas por las olas. Un ritual de cierre. Javier. Al saberlo. Lloró: gracias por no odiarme más. No era odio, era compasión. La que nos hace humanos. Sin embargo, el verdadero clímax surgió de lo inesperado, mi embarazo metafórico. Un proyecto vital. Gané un concurso de arquitectura para rediseñar la Plaza de la Constitución. Incorporando elementos queer, bancos curvos para abrazos públicos. Luces que proyectaban arcoíris sutiles en noches de fiesta. La prensa local lo cubrió, el joven arquitecto que desafía tabúes. Y de pronto, éramos visibles. Entrevistas en EITV. Fotos de Javier y yo de la mano en el Cursal. San Sebastián. Ciudad de contrastes. Respondió mixta, aplausos en bares modernos. Boicots en tabernas tradicionales. Carlos. Enfrentado a la fama repentina. Tuvo su crisis. Una noche. Irrumpió en nuestro piso. Ebrio de sidra y rabia. Me has humillado. ¿Mi hijo? El maricón en los periódicos. Las palabras fueron dagas. Evocando el machismo que lo había moldeado, un padre que crió a un hijo solo. Temiendo la debilidad. Javier se interpuso: basta. Carlos. Él es tu sangre. Pero yo. ¿Harto? Exploté: sí. Soy gay. Y te quiero. Pero no a costa de mí. La pelea culminó en un silencio ensordecedor. Carlos se derrumbó en el sofá. Sollozando. Perdóname. Tengo miedo. De perderte como perdí a tu madre. Aquella noche. Velamos juntos, 3 hombres rotos. Cosiendo heridas con palabras crudas. Carlos confesó su propio secreto, una aventura con una mujer casada en su juventud. Que lo dejó marcado por la culpa. El amor siempre traiciona. Dijo. Pero también salva. Javier. Con su sabiduría ganada a pulso. Añadió: solo si lo dejamos. Al amanecer. Con el sol bañando la bahía. Carlos nos abrazó. Sed felices. Yo. Lo intentaré. El verano de 2016 fue nuestro. Viajamos a Bilbao. A la Guggenheim. Donde el arte abstracto reflejaba nuestras curvas emocionales. En la ría. Bajo el puente Zubizuri. Javier me propuso matrimonio, no legal aún. Pero simbólico, con un anillo de titanio grabado en euskera: Maite zaitut. Lloré. Riendo. Y dijimos sí. La boda fue íntima, en la playa de la Concha. Con Carlos oficiando un brindis torpe pero sincero.
Amigos de la Uni y la Cofradía Progresista como testigos. Bailamos jotas con twist moderno. Chacoli fluyendo. El mar como coro. Pero el destino, caprichoso como una galerna, reservaba un giro. En otoño, Javier empeoró el VIH. Estable por años. Mutó bajo estrés, el nuestro. El de la exposición pública. Fiebres. Hospitalizaciones en cruces. Yo velaba noches enteras, inyectando esperanzas en venas agotadas. Carlos, transformado, cocinaba potajes en la habitación, contándole chistes vascos a Javier para hacerlo reír. «Eres más duro que un chacoli viejo», bromeaba. El clímax emocional llegó en una tormenta de noviembre, Javier, delirante por la fiebre, murmuró: «Déjame ir». «Alejandro, no mereces esto». Su petición fue un abismo. «No. Lucharemos». Pero en el fondo, sabía, el amor incluye despedidas. Los médicos hablaron de opciones experimentales. Viajes a Barcelona para ensayos. Elegimos pelear. Vendiendo el piso. Hipotecando sueños. El punto de inflexión fue inesperado, Raúl. Redimido. ¿Contactó? Puedo ayudar. Tengo contactos en un lab de Madrid. Vino a San Sebastián. No como rival, sino aliado. Juntos. Financiamos el tratamiento, su culpa lo impulsaba. Nuestra gratitud lo sanaba. Javier mejoró. Lento pero seguro, las pastillas nuevas. La voluntad de 3 almas entrelazadas. El año 2017 amaneció con nieve en las cumbres. Un manto puro sobre nuestras cicatrices. Javier salió del hospital cambiado, más delgado, pero con ojos que brillaban de gratitud. Gracias a vosotros, dijo en nuestra primera cena familiar, Carlos. Raúl de visita. ¿Yo? El perdón colectivo fue un milagro vasco, áspero, sin fanfarrias, pero profundo como el Cantábrico. Regresamos a la rutina. Enriquecida. Mi proyecto en la plaza se inauguró, la Plaza del Abrazo. ¿Cómo la bautizaron? Un espacio donde parejas de todos los amores se sentaban sin miedo. Javier abrió un taller inclusivo, enseñando surf a jóvenes LGBTQ y en Zurriola, olas para todos. ¿Lo llamó? Carlos. Jubilado tempranamente. Se unió, contando historias de marineros queer olvidados en la historia vasca. Reconciliándose con su fe en una iglesia progresista de la parte vieja. Nuestra vida íntima floreció en quietud. Noches en el balcón. Con guitarra flamenca y vino. Javier cantando boleros que me erizaban la piel. ¿Eres mi faro?, me decía. Y yo respondía con besos que sabían a sal y promesas. El sexo era reverencia, explorando cuerpos marcados por batallas. Encontrando belleza en cicatrices. No todo era idílico, discusiones por celos residuales. Noches de insomnio por chequeos médicos. Pero el amor maduro es eso, raíces profundas en suelo fértil. El cierre llegó en verano. Durante el Festival de Jazz de Donostia. El escenario en la Plaza de la Trinidad vibraba con saxofones y bajos. La multitud un tapiz de almas libres. Javier y yo bailamos lento. Ajenos a las miradas.
Carlos observándonos con orgullo paternal. Raúl. Ahora amigo distante. Envió una postal desde Madrid. Felicidades. Habéis ganado. Pero el verdadero final fue personal. Una mañana de agosto. En la playa de Ondarreta, donde todo había empezado. En un sentido poético. Javier me tomó la mano. Alejandro. Si esto acaba algún día. Gracias por la intensidad. Sus palabras. No de despedida, sino de aceptación. Me llenaron. No acabará. Somos eternos. Nos besamos bajo el sol. El mar testigo de nuestra victoria humana, no perfecta, pero auténtica. San Sebastián. Con sus olas eternas y sus secretos enterrados en la arena. Nos vio crecer. Del baño accidental al abrazo público. Del secreto al grito de amor. Aprendimos que la traición forja. El perdón libera. Y el amor, ese fuego prohibido, ilumina incluso en la tormenta. Carlos. Envejecido pero sereno. Nos visitaba con pinchos caseros. Brindando por la familia que elegimos. Y yo. Narrando esto. Sé que nuestra historia no es cuento de hadas. Sino testamento, en la tierra de toros y tambores. El corazón gay late fuerte. Rompiendo cadenas con ternura y rabia. Hoy. Con el viento susurrando en el Urgul. Miro a Javier dormir y sonrío. Lo que pasó fue más intenso de lo esperado. Sí. Y valió cada lágrima.